stað fyrir tíman. Þú spyrir mig, var ég gimsteinninn í augun þínum ljúfan? Svitinn perlar á brjóstum þínum, þú bítur í nóan. Þú flýgur á brott með syndum mínum, svartur afgan. Ég elska þig svo heitt, að mig sundlar og vetja. Í faðmi þínum þú lætur mig finna til sekta. Úti í horni liggur kísi þinn og malar.